Huköm gadai meugadai. Gala meugala. Huköm gala. Nyoe mungkin ka lheueh lôn tuan sampaikan di tempat-tempat yang lain tentang huköm gala. Huköm peugala, gala meugala. Huköm gala, ataupun peuduek boroe, gadai. Sepakat ulama mengatakan boleh. Borok adalah jaminan hutang. Lôn mutang umpama, lôn mutang méuh bak droeneuh mak 10 manyam. Lé droeneuh neulakée jaminan utang lôn nyan, bila hana ék lôn bayeue, na pat neucok singoh. Neulakée lah borok jaminan hutang pura-pura, blang, 4 gantang, 8 rée tanoh. Jadi, lôn mutang bak droeneuh méuh 10 manyam, neulakée jaminan utang keu borok 8 rée tanoh pura-pura. Nyan, nyata nyan ék jeuet, jeuet. Nyan sepakat mandum ulama jeuet peuduek borok ateueh nama jaminan hutang. Bila ureuëng meuutang han ék geubayeue tika tempo, jeuet lé ureuëng nyang peuutang geupeubloe borok nyan untuk geucok hareuta geuh nyan nyang leubeh geujok keupada po keumbali. Nyang keudua, bagaimana hukum mengambil manfaat harta borok? Ya, mungkin nyoe maksud pertanyaan. Ureuëng nyang gala tanoh gob bunoe, nyang ka geuteurimong gala, nyan pakiban bila gobnyan geucok manfaat blang nyan geumeu-ue geupajoh hasil. Mungkin meunan maksud daripada pertanyaan. Maka teungku sekalian, tentang cok manfaat borok atau manfaat gala, nyoe na khilaf antara mazhab geutanyoe dan mazhab-mazhab laén, termasuk mazhab Imam Hanafi. Meunyoe bak mazhab geutanyoe, mazhab Syafi'i, nyoe han jeuet. Pakon han jeuet? Karena inna manfaatal marhuni lirrahin. Manfaat barang borok mantong milék ureuëng nyang peuduek borok. Atau manfaat barang gala mantong milék ureuëng nyang peugala. Blang mantong blang gobnyan, cok padé mantong hak gobnyan, meu-ue mantong hak gobnyan. Manfaat blang mantong milék gobnyan. Keutika ureuëng nyang gala geulakée, "Teungku, jeuet lôn gala blang droeneuh, tapi lôn meu-ue." Geuseuôt lé ureuëng mutang, "Ka jeuet, ka droeneuh meu-ue neubi keu lôn méuh 10 manyam, neucok blang neumeu-ue lé droeneuh." Nyan, yaitu 4 arée tanoh ataupun 8 arée tanoh. Nyan geupeugét keu peujanjian ataupun syarat. Maka nyan adalah syarat nyan paset. Paset syarat. Dan nyan jeuet keu riba. Jeuet keu riba. Kullu qardin jara manfaatu ilal muqrid fahuwa riba. Tieb utang nyang jilé manfaat utang keu ureuëng nyang peu-utang, maka nyan adalah riba. Blang geutanyoe nyoe ka bak jaroe ureuëng peu-utang geutanyoe 10 manyam, dan blang nyan geucok manfaat lé ureuëng nyang peu-utang, maka manfaat nyoe dalam mazhab Syafi'i adalah riba. Pakon? Karena geupeugét syarat. Satu. Man teungku bék tapeugét syarat, bék tapeugét nyan, bék tapeugah-peugah sapeue. Untuk keudeh talakée teuk blang keulai. Latée geuna, tapi hana geupeudeuh. Pajan geupeudeuh? Untuk keudeh. Nyan peue haba teuma? Nyan meunyoe hana geulahé syarat lam akad, huköm jih meukruh. Pakon? Karena na saboh kaidah fiqah. Kullu ma haruma izharuhu, kuriha idmaruhu. Setiap yang haram bila dilahirkan, dinampakkan, maka makruh bila disembunyikan. Tapeudeuh syarat, hukumnya hareuem, tasöm syarat lam até, hana tapeudeuh, tapi na nyang beuhawa geutanyoe lakée mu, na ata nyan, cuma hana tapeuleumah, nyan teungku hukum jih meukruh. Nyan ateueh mazhab geutanyoe. Adapun mazhab Hanafi, lé gobnyan meunoe, "Inna manfaatal marhuni lil murtahin." Manfaat barang borok milék ureuëng teurimong borok. Ureuëng teurimong borok. Soe ureuëng teurimong borok? Nyan kheueh ureuëng nyang peutang péng keu geutanyoe. Blang geutanyoe tajok keu nyan meunoe, gobnyan tukang teurimong, nyan murtahin. Maka, manfaat barang borok nyan milék ureuëng nyang teurimong borok. Bak mazhab Hanafi. Ya, maka ateueh mazhab nyan, jeuet geucok hasé, jeuet geumuwö. Nyan, hana jeuet keu riba. Ateueh mazhab Hanafi. Teungku sekalian, man geutanyoe pakiban? Ha, meunoe, lagée ureuëng ék peurahô, peurahô teuh taék. Meunyoe geutanyoe ureuëng Syafi'i, berarti bék meunan. Meunyoe ureuëng mazhab Hanafi, ataupun geuikot mazhab Hanafi, berarti hana peue-peue meunan. Ya, jadi nyan na lam mazhab peuet. Meunan cit mawah, meugala peue kheun borok, mawah pulom. Gala peue kheun nyan, peulara-peulara leumo beutôi kan. Mawah leumo. Ya, mawah, nyan meunawah tanoh segala macam, nyan lagée nyan cit teuma jih. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ini yang pertama, tentang masalah gala. Yang kedua, bagaimana solusi menggadaikan tanah sekarang? Pertanyaan nyoe mungkin ka lheueh tapeugah bunoe. Karena lam jawaban bunoe kheun, bagaimana solusi menggadaikan tanah sekarang? Maksud jih, kiban teuma uroe nyoe ureuëng geumala-geumala, kiban solusi beubék jeuet keu riba. Ya, mungkin meunan maksud jih. Solusi yang pertama adalah, ya, berarti mengikuti mazhab laén, kon mazhab geutanyoe. Dong mazhab jih. Nyan. Atau kon meunan, mantong lam mazhab geutanyoe. Bék langsung meunan, kiban cit, ketika borok ka geupeuduek bak geutanyoe, tapeugah akad sewa. Nyoe teungku, nyoe blang nyoe peurantang ka neupeuduek borok keu lôn. Nyoe neubi blang nyoe lôn sewa bak droen, kawan nyoe blang droen. Walau ka borok nyoe blang droen, lôn sewa. Teuma neubantu lôn sabab lôn pih lôn tabantu-bantu nyoe, nyoe sewa jih han saban ngon sewa-sewa laén, neupeumurah bacut. Meunyoe sinaléh tanoh biasa sewa meuseue 3 gunca, ya, nyoe neubi sinaléh tanoh lôn sewa meulimong naléh mantong. Oh, ka lôn pidin geukheun, nibak geupike keu gob nyang meusineuk tan. Nyan, jadi sewa teuk ngon sewa murah, hana masalah. Nyan, bayeue sewa limong naléh, ureuëng pajoh asoe nyoe ka haleue, ureuëng jéh pih na teubantu ngon sewa. Nyan ban mak, nyan sama-sama tabantu-bantu. Nyan, ma murah that teungku, hana peue-peue. Meunyoe geuseubut lam akad sewa, adak murah pih jeuet. Tapi meunyoe geupeugét sewa, hana seubut sewa lam akad, nyoe diplueng sewa keu sewa pasaran. Nyan ka payah pakiban pasaran treuk. Ya, ini adalah solusinya. Kemudian, bagaimana hukum riba rentenir? Bagaimana hukum judi chip? Ya, jadi pertanyaan ketiga, hukum riba hareuem. Haram makan riba. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Allah telah menghalalkan jual beli dan Allah telah mengharamkan riba. Ya, jadi riba nyan hareuem. Riba nyan haram mak. Teuma riba nyan na desya rayeuk, na desya ubit, hareuem saban. Teunama riba huköm jih hareuem. Tapi na riba desya rayeuk, na riba desya ubit. Riba desya rayeuk teuh riba rentenir. Peutang sita bayeue sita siteungoh, peutang sita bayeue sita sa, nyan mak riba rentenir, nyan dosa besar orang makan riba. Peutang syarat bayeue leubeh. Teumasuk nyan keuh manfaat utang lagée tapeugah bunoe kon, ateueh mazhab Syafi'i. Oh nyan na utang, na riba, tapi dosa jih han saban dosa ngon dosa rentenir bunoe. Toh contoh, ureuëng nyang geupeubloe padé ngon sira. Geupeubloe padé ngon sira. Geutuka padé ngon sira. Ya, geujak ureuëng meukat sira lam gampông, nyan ureuëng gampông geubloe sira geutuka ngon padé. Geujok padé, geucok sira. Nyan sama-sama makanan. Meunyoe sama-sama makanan, sira makanan, breueh pih makanan, ataupun padé, nyan makanan, maka syarat adalah yadan biyadin. Ya, beuna ijab kabul dan beuna yadan biyadin. Ijab kabul, yadan biyadin. Serah terima. Ka lôn peubloe padé lôn keu droen lhée arée deungon yum jih siarée sira. Ka lôn bloe padé droeneuh dua arée ngon yum sira lôn siarée. Hana masalah. Nyang peunteng beuna ijab kabul. Nyan, masalah hana sadub, siarée sira, dua arée padé, hana peue-peue. Pakon? Karena berlainan jenis. Satu, sama-sama makanan, tapi berlainan noh. Hana masalah, meunyoe mutafadilan, leubeh-meuleubeh, hana peue-peue. Tapi meunyoe sama-sama, nyoe nyang payah beumutamasilan naqdan. Tuka padé ngon padé, sinaléh ngon sinaléh. Ijab kabul, sinaléh ngon sinaléh. Han jeuet, sinaléh ngon teungoh dua. Nyan riba. Pakon? Karena saboh jeuneh, saboh noh. Nyan. Keutika ureuëng geucok sira, geupeutamong u dalam, geujak sukat padé, geupeuduek padé u luwa. Hana ijab kabul, nyoe mak jeuet keu riba. Pakon? Karena hana yadan biyadin, riba. Tapi riba ini adalah dosa tidak sama dengan dosa riba rentenir. Na muphom mak? Ha.